Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Pinang Dibalah Duo. Nah, video hari ini adalah video mangalasau, sanak. Jadi, mangalasau tu mengenal labiah jauah. Jadi, di siko awak akan bacarito-carito tentang kisah seseorang, kisah hidupnyo, karirnyo, dan perjalanan karirnyo lah. Jadi, di sampiang awak lah ado seorang konten kreator, selebgram, endorsement, pemain film. Please welcome Dipo Rinaldo. Iya. Halo, assalamualaikum. Agak jaga jarak, nah, ya. Jaga jarak karena masih Physical distancing. Sanak, mungkin kami di luar ruangan. Jadi kalau ado soro-soro Honda, kami di tapi jalan mana, harap maklumi. Tapi usaholah kami lakukan semaksimalnyo dan pakai mic. Jadi sanak nikmati lah. Jadi, namo asli ko Dipo Rinaldo, apo? Nah, betul. Dipo Rinaldo. Lahia di ma, apo? Lahia di Batusangka. Ah, iya. Jadi, putra asli Batusangka ko, sanak? Iya. Kelahiran tahun bara, apo? Kelahiran dulu, iklan. Oke, kelahiran 95. Kelahiran 95. Jadi beda sapo, apo? Beda 3 tahun, Bang 92. Oke. Jadi, kalau masalah sekolah dulu di ma, apo? Kalau SMP di ma dulu, apo? Oh, kalau jenjang pendidikan. Jenjang pendidikan ko mah. Kalau pendidikan yang, kalau SMP, SMP 1 Batusangkar. SMA, SMA 1 Batusangkar. SMA Batusangkar. Kalau kuliah, kuliah 1 Batusangkar, alias IAIN Batusangkar. Iya, iya. Jurusan, po? Jurusan, I'm English student. Oh, English, English. Sagan sih, awak masih bahaso Minang kan, Dipo dibayar bahaso Minang, bahaso Indonesia. Eh, bahaso Inggris ko kan. Sedangkan di rumah ado urang pandai bahaso Inggris kan. Ingek kalian tu. Jadi di siko apo labiah bacarito tentang, kalau sekolah tadi lah apo kan? Tadi wak lebih ke karir Dipo lah. Lebih sih karir. Ba memulai di apo ko, Dipo? Di Instagram ko ba memulainyo dulu tu, po? Kalau untuk mamulainyo tu, asal muasalnyo tu, di ko. Dulu pas tamaik SMA, tamaik dari SMA 1 Batusangkar tu, kemauan untuk kalua tu luar biasa bang gadangnyo gitu. Dan dari dulu tu emang tertarik ka stand up comedy. Oh, stand up. Raditya Dika. Tahun bara tu? 2013. 2013. Oh, tu emang. 2013 tu stand up baru-baru masuk tu, anak ko. Sedang hype-hype bana stand up, sudah tu emang lah kayak menyenangi stand up. Tapi samo tahu kalau di Sangkar ndak ado wadahnyo lo kan. Ah, iya. Wadah cuma di Padang tu. Ah, iya. Waktu tu pikirannyo, oke, nio kuliah waktu tu di Padang ajo. Soalnyo orang tua ndak mengizinkan. Soalnyo anak ama bana. Dulu iklan ya. Sudah tu, ndak buliah dek orang tua karena notabennyo, awak ampek urang badunsanak. Jadi, abang wak ado duo, tu awak, tu ado adiak wak. Jadi, kami tinggal di rumah cuma sapasang lai, dan urang tua tu yang kayak masih menganggap wak tu masih anak ketek ko, bang. Jadi, ndak buliah kama-kama doh. Ndak buliah kalua kuliah, biko amak jo sia tingga, gitu. Oh, tu anak ama baso awaknyo. Anak ama bana ko, anak ama. Jadi, ndak buliah lah, kalau ndak buliah jauah-jauah kuliah. Akhirnyo mengalah lah ka urang tuo, ndak nio, ndak jadi, ndak diambiak yang di Unand doh. Oh, berarti yang di Unand tu lulus, po? Ndak doh, Unand. Ka. Ka, ya. Jadi bagi Unand, selamat menyesal kalian kehilangan saya. Kehilangan konten kreator yang sangat berpotensi. Akhirnyo masuk sekolah agamo. Iya, iya. Jadi sudah tu dari situlah, jadi ndak ado wadah. Akhirnyo memberanikan diri untuk berstand up comedy, tapi direkam. Awal-awalnyo tu ngecek bantuak ko. Den nio jadi komika, tapi den ndak bisa datang ka Padang, ndak bisa den ikuik SUCA yang di Jakarta. Aden akan berkarya melalui video, dan den akan stand up di video ko, gitu. Wah, jadi itu awalnya lah, po? Awalnya. Ya, mantap, mantap. Iklan. Jadi setelah mindset tu, video pertamo ko yang ma, po? Video yang dibuek pertamonyo tu. Nah, video pertamo tu, iklan. Banyak iklan. Oh, video pertamo tu pokoknyo masih ado tu indak ya di Instagram, di Instagram wak, yang paling bawah-bawah pakai baju kuniang. Dan itu tu yo bana bangko ko diutarakan, bang, untuk pertamo kalinyo marekam one take one shoot bungkus tu, bang, ah. Oh, iya, iya. Ndak pakai jeda-jeda. Kini kan lah tahu baa caro maeditnyo biar nampak rancak dan tampak natural nak, bang. Kalau dulu tu kayak one take one shoot bungkus. Kayak kaku, Jadi nak woi, ado nyo carito kayak gitu. Iya. Parah bantuaknyo. Berarti alun ado editing dulu, Lepo? No, alun ado, alun mangarati editing, belajar editing, belajar editing tu mengalir se sekaligus, apo, ma-upload-upload, belajar editing. Jadi, kalau barajanyo di ma, Lepo? Ko carito lawak, Bang. Jadi, ko kalian akan tahu siko sadonyo. Dulu, den ko miskin, woi. Kini masih miskin. Bedanyo dulu tu, bali paket ko paik-paik. Nah, masih paik-paik, soalnyo waktu tu keadaan keluarga, ya, maksudnyo kayak lai lah, lai berkecukupan, cuma dek gara-gara tamaik sekolah, sudah tu masih kuliah di siko, jadi kayak sagan minta ke orang tua, Bang. Iya, iya, iya. Jadi, alhasil, den nonton YouTube-nyo pakai wifi kafe sebelah rumah. Jam 1 malam sampai jam 4 pagi. Nonton tutorial caro mamotong video. Mamotong sajo, man-trim samo man-split sajo, 1 sampai jam 4. Pakai wifi. Buliah sabuik merek kafenyo? Eh, jan leh. Jan leh. Dan mulai berkembangnyo ko bilo, Po? Awalnyo tu kontennyo tu sadonyo kayak sindiran gitu ah. Stand up sekaligus menyindir. Iya, iya. Jadi, yang awak nampak, misalnya pai ka pasa ko ah, nampak padusi, lipnyo merah, alisnyo coklat, sudah tu bajunyo kuniang. Kalian ka julid kan? Ha, itu yang den rasokan. Den kaluan tu sado. Jadi, wak kaluan sado tu, Bang. Iklan. Iklan, iklan. Ya. Iklan gak kadang, saya kadang bunyi. Ha, jadi, pas itu tu, Bang, jadi kayak upload pertamo. Jadi, mikir untuk kok sampai 500 view-nyo, den buek ciek lai. Lai tahu bara view-nyo yang pertamo? Bara? 1000. Wah. Followers 200. Iya, iya, iya. Bahagia orang disindir. Ha, jadi tambah-tambah buek video kayak gitu, taruih, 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 taruih. Jadi, maambiak dari keresahan yang dirasoan, apo? Iya. Kesulitan dalam membuat video tu dulu-dulu tu apo? Buek video pakai iPhone 4S. Kapasitas memori 1 gigabyte. Sedangkan hobi bafoto. Foto, itu lah panuah, ya? Iyalah, Pak. Iklan. Ya, foto-foto dihapus. Beko kadang sedang merekam video, kualitasnyo di-high-an sampai yang HD. Itu beko kadang-kadang nyo tagang, gai. Iya, iya, iya. Baterai bocor, cuk. Jan sedih. Jadi, untuk sanak-sanak yang ingin memulai YouTube atau Instagram, bapaik-paik pertamo. Jadi, bapaik, betul. Ndak ado yang simpel di sana. Jadi, Dipo se memulai dari HP yang memori sagiga, kalau digadangan, aponyo, kualitas videonyo sampai HP tagang-tagang. Ya, betul. Jadi, kalau ado sanak yang nio mamulai untuk karir di YouTube, di Instagram, segalo macam, intinyo mulai se dulu. Kalau masalah Masalah tools. Masalah tool, masalah mangecek, beko lamo-lamo kan biasa dan makin lamo makin rancak se tu. Kalian sangko den bisa ngecek sabijak ko langsung otodidak? Ndak lah. Proses. Iya. Kemudian awak masuk ka tawaran endorse ko, apo? Bilo pertamo kali, Po? Tawaran endorse ko, Po? Oke. Ko, siko akan den buka sadonyo. Jadi tawaran endorse pertamo tu, Bang, di followers 900. 900 lah ado tawaran endorse. Tapi waktu tu alun dibayar lah doh, Bang. Karena waktu tu emang alun ngarati soal payment-payment ya. Kalau kini kan Kini jan sabuik lai. Kumpuan sado, kumpuan sado. Bali baju rayo kan. Dulu tu ado salah satu produk mi di Batusangka, Bang, mi pade. Ya. Tu nyo mempercayakan ka awak untuk di-endorse dan waktu tu dibayar dalam bantuak produknyo. Tahun bara tu, Po? Waktu tu 2013 ko. Berarti awal-awal mi pade, Po? Yo, awal-awal mi pade Batusangka, kalau ndak salah emang nyo lo pelopor. Ya. Sudah tu, dibayar samo mi pade limo kotak dan itu masih ado videonyo di feed, Pak. Ya, ya. Karena sangat berarti. Jadi dibayar ndak jo uang dibayar pertamo sanak. Jadi di awal, Dipo ma-endorse, dibayar jo produk dan itu sangat, sangat, sangat berarti di Dipo. Ya. Soalnyo di follower yang 900, urang tu lah picayo untuk awak mempromosikan produknyo gitu. Di video Dipo nampak lo ba-Bruno-Bruno ka badannyo tu. Jadi ya sejarah Bruno Uno ko tu. Ko den buka sadonyo di siko yo. Kalian harus tahu sebenarnyo. Ko, Bang, ah. Jadi nak, Bang, sebelum awak mengenal, awal-awal mengenal dunia nyata ko, Bang. Ado salah satu yang awal, ibaratnyo kawan pertamo kali tu adalah si Bruno ko. Bruno. Dan Bang tahu? Ah, Bruno tu. Kalian tahu Bruno tu sia? Wawau. Wawau. Jadi Bruno ko Wawau. Jadi Bruno ko Wawau pertamo apa, Wak? Dan wak sayang bana ka Bruno ko, karena kayak ibaratnyo kayak wak tahu binatang awalnyo tu yo si Bruno tu lah gitu ah. Iya, iya. Anak-anak biaso, "Eh, wow, wow," ceknyo kan. Iya, kalau, "Eh, Bruno." Memang kalau entah namo awal jadi namo den, tapi menghasilkan uang. Iya, iya. Nggak apa-apa. Langsung emang pilihan Bruno yo untuk panggilan panggung atau panggilan diri yo? Atau ado mencoba namo lain dak? Nah, kalau dulu kan kayak jatuhnya branding ya, Bang, ya. Iya. Branding diri kalau dari dulu emang ado beberapa namo yang wak pilih. Pernah waktu tu kayak magiah namo diri kayak Dabia, Dabia tu dek gara-gara pangecek Dabibia gitu. Dasa, dek kasa, dek baa namo tu manyindir-nyindir urang dari video-video yang wak upload, nah, kayak gitu. Jadi lah pernah mancibo namo-namo lain, tapi Bruno ko lah yang malakik lah, napa? Yo, feng shui-nyo dapek di Bruno, di namo Wawau. Ya, namo Wawau. Kemudian awak lanjut ka iklan. Amak apak kalian lagi piti lanjo bali knalpot kengkeng tu. Abih ni kalian. Awak lanjut ka YouTube ko. Jadi awal memulai YouTube ko bilo dulu ko? Kalau YouTube tu, kalau ndak salah di 2013. 2013. 2013 itu niatannyo karena kalau misalkan di Instagram waktu tu alun ado yang multiply lah, Bang. Yang kayak bisa di, misal saminik tu bisa ditambah yang kayak gitu. Ndak ado doh. Jadi, ado lah kan? Ah, jadi dikentangan, dikena tanggungan di apo, iklan tu liek urang bawa minyak. Jadi dikena tanggungan di Instagram saminik, beko labiahnyo tu di YouTube. Jadi kayak balance, Instagram naiak, YouTube naiak, viewers naiak, subscriber naiak, cuan masuk, cuan, cuan, cuan. Jadi nge-link langsung apo? Ha. Dari Instagram, pasti otomatis urang karena ya kelanjutannyo ya, pastinyo caliak ka YouTube langsung apo? Nah. Baa kok kini jarang ndak upload, jarang upload, jarang upload di YouTube. Ya. Soalnyo dulu katiko acok yo caliak Dipo tu, Dipo ko berkembang taruih, tapi kini lah mulai jarang upload. Oh, kalau jarang upload tu gara-gara ko rahasio dapua ya, Bang, ya. Ya. Awak tu urang yang manajemen waktunyo sangat buruk. Tu ah kelemahan den. Jadi kayak baa yo, harusnyo tu misal kayak konsep banyak, kalau tipe awak ya, Bang, ya. Kayak konsep tu ado di ciek buku tu konsep sadonyo, kiro-kiro beko videonyo tu carito tentang a, kayak ide-idenyo tu ka tentang a, baa caro pengambilan segalo macamnyo ado di ciek buku. Berarti ide ko banyak ko, Po? Ide ko banyak, jadi ibaratnyo jatuhnyo kalau di TikTok tu draftnyo lah banyak gitu. Cuma eksekusinyo alun ado gitu. Karena kini ko keterbatasan waktu. Yang kaduo kayak urang yang cocok. Sudah tu, kalau tools ndak masalah sih. Iya. Lebih ka duo itu se nyo tu. Kadang kayak banyak orang yang, banyak ya, Bang, kayak di DM yang ngechat, "Oh, Bang, bao ciek, Bang, untuk buek video." Bukannyo sombong gitu, ah. Nah. Lai ka mungkin beko. Den lucu, kalian ndak lucu. Sia yang ka mambayia? Aden lah. Betul. Jadi kebanyakan kini ko urang ko bukannyo, ko kasarnyo yo, kayak sok lucu, Bang. Kalian ndak lucu gitu, tapi kalian gigian nyo lucu gitu. Kalian sih. Jadi urang tu berusaha untuk lucu nak, Po? Iyo, jadi nyo minta jadi talent, bukannyo den sombong gitu. Oh, maaf, bukan den sombong. Tapi kalian ndak lucu, bahasa ka dibahas.